kōṃanṃan lọmeto im men ko ie. Ear kōṃanṃan lañ im laḷ ko kōn kajoor. Ear leḷọk men wōn ñan armej bwe ren mour. Ear kōṃanṃan laḷ kōn kajoor eo an eḷap. Ej ri-kōṃanṃan bao ko me raibooj wōj jān al im kautiej etan. O ear kōṃanṃan laḷ kōn kajoor eo an eḷap. Ej ri-kōṃanṃan bao ko me raibooj wōj jān al im kautiej etan. Ej juon Anij ekajoor. Ej juon Anij ekajoor. Enjeḷ rej kautiej e, ri lañ im laḷ rej wūjtake. Ej juon Anij ekajoor. Ear kōṃanṃan laḷ kōn kajoor eo an eḷap. Ej ri-kōṃanṃan bao ko me raibooj wōj jān al im kautiej etan. Amen. Okay, al in āliktata jenaaj itoitak im kōjeraaṃṃan doon ṃokta jān ad naaj jijet im ekkatak ippān doon ilo jota in ḷọk rainin. Inaaj deḷọñ ilo kōjām kōn kaṃṃoolol ilo būruō. Inaaj deḷọñ iṃaan mejān kōn neba. Inaaj ba rainin ej raan eo Anij ear kōṃanṃan. Inaaj lañlōñ bwe ear kaṃtōṇak eō. O inaaj deḷọñ ilo kōjām kōn kaṃṃoolol ilo būruō. Inaaj deḷọñ iṃaan mejān kōn neba. Inaaj ba rainin ej raan eo Anij ear kōṃanṃan. Inaaj lañlōñ bwe ear kaṃōṇōṇōik eō. Ear kaṃōṇōṇōik eō ippān doon. Ear kaṃōṇōṇōik eō, ear kaṃōṇōṇōik eō. Inaaj lañlōñ bwe ear kaṃōṇōṇōik eō. Ear kaṃōṇōṇōik eō, ear kaṃōṇōṇōik eō. Inaaj lañlōñ bwe ear kaṃōṇōṇōik eō. Ear kaṃōṇōṇōik eō, ear kaṃōṇōṇōik eō. Ear kaṃōṇōṇōik eō. Inaaj lañlōñ bwe ear kaṃōṇōṇōik eō. Ear kaṃōṇōṇōik eō, ear kaṃōṇōṇōik eō. Inaaj lañlōñ bwe ear kaṃōṇōṇōik eō. Lañlōñ aō flag ej pālpāl ilo būruō, ej pālpāl ilo būruō, ej pālpāl ilo būruō. Lañlōñ aō flag ej pālpāl ilo būruō im kwaḷọk bwe ewōr anjọ ippa. Kotak ippān doon. Jen kotak im kalikkar ñan aolep peḷḷaḷ, ñan aolep peḷḷaḷ, ñan aolep peḷḷaḷ. Kotak im kalikkar ñan aolep peḷḷaḷ im kwaḷọk bwe ewōr anjọ ippa. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Amen. Koṃ maroñ jouj im jijet. Kaṃṃoolol Anij. Okay, eṃṃan, kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt ilo iien Bible study in ad ilo jota in rainin. Ewōr jet ej bar ṃōṇōṇō bwe ebar maroñ in tōpar ilo Wōnje in eṃṃan. Im aiboojoj emaroñ ke ba amen. Koba waj ippaṃ ilo Kaṃṃoolol im ṃōṇōṇō in ad bwe jebar maroñ in tōpraktok ilo jọteen in Wōnje. Elōñ men ko jekar poub kake ilo rainin ak jetōprak, kaṃṃoolol Irooj kōn eo an eṃṃan im jouj ñan kōj, eñin kōj emaroñ in bar tōpraktok ilo Wōnje in. Bōk iien in eṃṃan ilo etan board eo an eklejia in, im rikaki rein, tikōn board eo, tikōn rein im aolepen rūtto rein ad. Im kile koṃwōj aolep kajjojo kab family ko ami ilo ad wōj kobatok ippān doon ilo jọteen in rainin. Ej pedped eo kein kaḷalem kōjeañ ej itok bwe kōjeañ en bar ekkatak ippān doon ilo jọteen in rainin. Ad ṃōṇōṇō kōnke aolep iiō kōjeañ ej bar rọọltok im bar uñūr pedped in tōmak kein ad. Ilo ṃool ilo naan in Irooj ebwijin ekkatak ko kōjeañ kar ekkatak ippān doon. Ij kaṃṃoolol Irooj bwe emaroñ bar bōktok kōj bwe kōjeañ en bar itok ilo pedped in tōmak kein ad im bar review ki elōñ men ko reṃṃan kōn pedped kein ad. Ej jet men ko me ej kaalikkar eklejia kein ad, General Council of Marshall Islands, mission im incorporation, āinwōt ad wōj jeḷā. Im ej kaalikkar wōn kōj ilo ad jenoḷọk kōn pedped in tōmak kein ad. Eḷap ad ṃōṇōṇō bwe jejeḷā ia eo jej jutak ie ilo naan in Irooj, ta ko jej tōmaki. Bwe jejeḷā ke armej renaaj bar kōṇaan jeḷā kōn ta ko jej tōmaki. Ejjeḷọk aō pere ke elukkuun lōñ member in Full Gospel Church rej aikuj bar jeḷā kōn pedped in tōmak kein ad. Ilo aō ba naan in, ij kōṇaan bar welcome e tok rein ṃōttadeañ rej join tok ilo live in ad, live stream in an eklejia ñan katak in ilo jọteen in rainin. Im kūrtok eok kab family eo aṃ ro ṃōttaṃ, elōñ ro me kwōjeḷā ke rej waan eklejia kein im rej jañin pād ilo ekkatak kein ad kōn pedped in tōmak. Eklejia eo ej kōṃṃane ej kajjitōk im rōjañ eok bwe kwōn join e ḷọk ilo iien ekkatak kein bwe raorōk. Iien Bible study kein ad relukkuun eṃṃan im ij kaṃṃoolol Irooj bwe jej jab make iar ilo iien kein. Jetōb in Anij ej pād ippād im kaṃṃoolol bwe epād ippādeañ ilo barāinwōt jọteen in rainin. Ejjañin kakkije. Anij ejaje kakkije. Kōjeañ ej kakkije, ak Anij ejjab kakkije. Ekajoor im ḷap. Ejjeḷọk an limit. Eñin Anij eo kōjeañ ej mour im jerbal ñan e. Jenaaj itok kiiō bwe jen wōnṃaanḷọk wōt im jar ṃokta jān ad katak ippān doon ilo jọteen in. Irooj Jememej ilañ, kōmij bar itok alen kein karuo im kajjitōk kōn iien in ejenoḷọk ilo iien jar in aṃ bwe kōmin karuwainene tok im kajjitōk bwe Jetōb Kwōjarjar rikatakin en itok im katakin kōm ilo jọteen in rainin. Lọjilñim ej peḷḷọk, būruōm epeḷḷọk, mejaṃ barāinwōt en peḷḷọk ñan lo kab jeḷā im roñ kōn ta eo kwōkōṇaan bwe kōmin bōke ilo jọteen in rainin. Āinwōt an kile aṃ Irooj bwe kōmin meḷeḷe aolep basic kein ilo naan ko aṃ rekwōjarjar im eṃōj letok im kakūrṃool jān kwe bwe kōmin maroñ in mour im etetal. Pedped in tōmak in aṃ jọteen in rainin kōm pojak in kōnono kake. Jar bwe Jetōb Kwōjarjar eo aṃ en itok im katakin armej rein aṃ. Kaḷapḷọk tōrerein ko aṃ ilo am jeḷā im barāinwōt kajoor in kōṃanṃan ankilaṃ ilo raan kein āliktata. Jutakḷọk bwe kōmin kajoor ioon kalliṃur ko aṃ im aṃ letok ñan kōm armej ro aṃ. Kōjeraaṃṃan family kein am wōj. Kōm ro kōm pād ijin im ro rej ruṃwij tok wōt ilo iien ekkatak in. Ilo etan Jisōs Nejim ekajoor im aorōk tata, koṃṃool wōt. Amen wōt im amen. Okay, kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt im ñe kwaar bōktok juon aṃ Baibōḷ, ij bar rōjañ eok bwe kwōn barāinwōt kōpooj juon aṃ note itūrūṃ bwe en eṃṃan aṃ je katak kein im bar kakeememej kein me kōjeañ ej tōpar ie. Kōjeañ bar lale ṃōk ia in kōjeañ pād ie, ewōr jete eṇ ej keememej wōt jete adeañ pedped in tōmak eklejia kein? 17. 17. Eṃṃan. Kaṃṃoolol Irooj. Ilo pedped in tōmak kein adeañ, eklejia kein adeañ, ilo ṃool ewōr 16 pedped in tōmak kein adeañ me kōjeañ ej pedped kake ilo naan in Irooj. Kōjenolọk kōj āinwōt eklejia kein an Full Gospel. Ṃajeḷ kab ilikin Ṃajeḷ. Im kaṃṃoolol Anij. Ewōr ke eṇ emaroñ in laajrak tok pedped in tōmak kein, 16? Kwōj keememej wōt ke ewōr emān iaer kōjeañ ar kōnono kake ilo Wōnje ko ḷọk. Kab bōlen ewōr ke eṇ ej keememej pedped in tōmak ko kōjeañ ar uñūri? Emān kab remootḷọk kōjeañ ar kōnono kake. Ewōr ke eṇ ej keememej? Kadkadin Anij. Bar juon ṃōk. Kadkadin Anij. Ṃōttan eo jidik, jinoin ta ṇe, ta eo? Nōṃba 3, Jisōs ej Anij. Eṃṃan, jilu ṇe, kiiō juon im ruo, im emān. Kōmeañ ej keememej wōt ke? Ekwe, kōjeañ ṃōk lale ṃōk ekkar ñan note kein me kōjeañ ar kōnono kake. Āinwōt aō ba ke elukkuun aolep iiō kōjeañ ej bōk men kein im unin ad rọọltok in, jemaroñ ba jejeḷā, ak jeḷak rọọltok, jebar refresh e kōjeañ kōn kakeememej ta ko me kōjeañ ar ekkatak kake ilo pedped in tōmak kein. Jemeḷọkḷọk, nōṃba 1, jeje ko eṃōj kakūrmooli. Naan in Anij. Kōjeañ ar aolep iien kōjeañ ej ijjino kōn pedped in tōmak kein ad kōn naan in Anij. Kein karuo, ewōr ke eṇ ej keememej? Juon Anij eo eṃool. Ewōr wōt juon wōt Anij kōjeañ jeḷā. Kein kajilu, Jisōs ej Anij. Jisōs Kraist ej Anij. Im kein kāemān, ewōr ke eṇ ej keememej? Wōnje ḷọk in kōjeañ ar kōnono. Buñ im jerkak an armej. Buñ, buñ eo an armej. Im kiiō kōjeañ ej itok bwe kōjeañ en kōnono kōn lọmọọr ñan armej. Pedped eo kein kaḷalem an eklejia kein ej lọmọọr an armej. Jouj im write down ilo note kaṇe bwe en eṃṃan. Kwōmaroñ kōjerbal device eo dij im, ak ñe ewōr jidik note jeṇe itūrūṃ, jouj im jeiki bwe men kein relukkuun aorōk. Kōjeañ maroñ in iiō im iiō ilo eklejia kein ak elukkuun aorōk bwe jen jeḷā pedped in tōmak kein ad. Ij tōmak ke juon iien juon raan emaroñ jeḷak rikaki, ak ejeḷak tikōn, renaaj kajjitōkin eok. Kwōmaroñ ke jipañ kwaḷọk pedped in tōmak kein ad. Im unin an aorōk in bwe kōjeañ en jeje ilo iien ekkatak kein. Bwe kōnke renaaj jipañ. Ña make ij pād ijin, elōñ alen aō kakeememej kōjeañ ke ikar jab automatic jeḷā men otemjej. Ak ekar wōr juon kōṇaan ikidel ilo būruō. Aolep iien Bible study, mejḷọk take note. Meñe iban je aolepen naan, ak naan ko me imaroñ bōki bwe ilo laajrak in katok, eo ij jeiki. Im kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Kwōj practice im kamminene juon men eo, ñe kwō kōṇaan tōpare, kwōj aikuj kamminene eok. Āinwōt an Paul rōjañ Timote bwe en kōnono, kamminene ilo jerbal eo an. Ekwe āindein, kajjojo ri tōmak ren kamminene er iọkwe naan in Anij im kōṃṃan aer note ilo naan in Anij bwe ej keddekḷọk eok, jipañ eok. Elukkuun simple. Simple. Ñe kwō kōṇaan eddekḷọk im rūttoḷọk, wōr juon kwōle ilo mour in jetōb eo aṃ. Ekwe, riiti naan eo im kōṃṃan note bwe en eṃṃan aṃ ekkatak. Ekwe, kōjeañ naaj wōnṃaanḷọk wōt, inaaj bar share note ṇe adeañ ilo jọteen in rainin bwe en eṃṃan aṃ iwōj loe aō kōmeḷeḷeiki laḷtak iuṃwin katak in. Inaaj bar ba im bar jab jejjeḷọk jān aō kijen kile im kōjenolọk juon adeañ special kaṃṃoolol ñan late Reverend Ronald Matthew, rikaki eo jemed, founder eo ad ilo eklejia kein kōn jerbal ko reṃṃan ekar kōṃṃani im kōpooji ñan eklejia kein ad. Āinwōt jet eklejia ko me ij tōmak ekar pād kōṇaan in bwe ippān bwe kōj jen jeḷā kōn pedped in tōmak kein ad. Im eñṇe kwōmaroñ in loot ilo note ṇe adeañ ilo jọteen in rainin. Pedped in tōmak eo ad kein kaḷalem ej lọmọọr an armej. Ej kab dedeḷọk wōnjeḷọk kōjeañ kōnono kōn wāween an kar armej buñ. Buñ, ekar juon men in kōṃanṃan eo eweeppān im ekwōjarjar an Anij im ejenolọk. Ak ālikin jab pokake, ekwe ekar crumble down relationship eo im rup. Im armej ekar jeḷā tilekek im jook im būroṃōj iṃaan mejān Anij. Āindein ñe jejjab jeplōk jān Anij, ewōr mour in būroṃōj, erup mour ko ad. Jemaroñ ṃōṇōṇō itulik ak itulowa erup. Im eñin unin ad pād ijin. Kōnke plan in lọmọọr eo an Anij, enañin 2000 iiō ko remootḷọk ekar kūrṃool ilo mour eo an Nejin Jisōs eo ear itok jān lañ ñan laḷ. Im ekar ineekḷọk bōd ko ad ak jerọwiwi ko ad ṇa ioon debwāāl eo. Bōtōktōkin ekar tọọrḷọk āinwōt fusion eo ekāāl an Anij ippān armej. Bōtōktōk eo ejjeḷọk lepijin jinen jerọwiwi. Ekar jab involve armej. Āinwōt juon iaan title ko rekar ṇa etan Nejin Anij, Jisōs, ej Nejin Kōrā, meḷeḷein term in kōjerbale ñan ajri ro ejjeḷọk jemeer. Rekōn ṇa etan Nejin Kōrā. Im kaalikkar ṃool in ke en kakūrṃool aolep naan in kanaan ko eṃōj kar jeiki. Ke enaaj kar wōr juon Messiah ri-lọmọọr bwe en itok im kōjepḷaaktok armej. Kiiō wōt ej kein juon kiiō bwe Anij ej kōpeḷḷọk lọmọọr jab wōt ñan ri-Ju ro, ak ñan aolep kadkadin mour an armej. Jekdọọn kwe ri-ia, ri-aelōñ ko ekar welcome ñan lọmọọr ak ñan family eo an Anij. Through bōtōktōk eo, through Nejin Jisōs. Ak Jisōs Nejin Anij. Im jej kaṃṃoolol kōn lọmọọr in ñan mour kein ad. Jej lo ke armej ekar jakoḷọk, ettoḷọk. Armej ekar aikuj in eñtaan. Elōñ men ko raar waḷọk im jorrāān ilo laḷ kōn tokjān decision eo ekar kōṃṃan ilo ippān rūtto ro jinoin kōṃanṃan lañ im laḷ, Adam kab Eve. Im jekar endure laḷtak ak jekar jolōte, ri-jolōte jerọwiwi eo laḷtak, laḷtak. Ineen armej ekar jerọwiwi kōn tokjān Adam. Adam eo ṃoktata ekar jab pokake Anij. Ak Jisōs eo ekar itok, āinwōt an Paul kōmeḷeḷeiki ke ej Adam eo kein karuo, eo ekar bōktok juon bujen ekāāl im eṃṃanḷọk ad ñan ippān Anij. Im ij kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Eḷap ad ṃōṇōṇō bwe kōjeañ maroñ in deḷọñe lọmọọr in ejjeḷọk wōṇāān, jej jab kate kōj bwe jen jerbal im bōk lọmọọr an armej. Ālikin ad kar jerọwiwi im wōtlọk jān Anij, ekwe Anij make ekar bar lọmọọren kōj. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe kōjeañ wanlaḷtak wōt im kōmeḷeḷe kein iṃaantata ilo katak in ak pedped in tōmak in, āinwōt aō kijen ba ke kōjeañ ej summary wōt bwe en eṃṃan. Kōjeañ ejjab lukkuun itok im detail e katak kein. Juon iien juon raan kōjeañ enaaj katak kōn lọmọọr, jenaaj maroñ in lukkuun kūbwiji bwe juon iaan bar katak ko, subject ko ilo naan in Anij eḷap aer ṃwilaḷ im depakpak. Ak kōjeañ bōk wōt jidik in im kōmeḷeḷeiki ilo jọteen in rainin. Ekwe pedped in tōmak eo ad kōn lọmọọr an armej. Ewōr wōt juon wāween armej emaroñ in bōk lọmọọr. Im wāween eo in ej ilo bōtōktōkin Jisōs Kraist Nejin Anij. Condition ñan lọmọọr, āinwōt an waḷọk ilo note ṇe adeañ, condition eo. Āinwōt ad jeḷā ke condition, elōñ alen aṃ roñjake. Ewōr joñan condition in. Ñe baj wāween eo, wa in emaroñ in ektak wōt jilu armej bajinjia, ejjab ḷapḷọk. Im lọmọọr in, condition eo ñan e, kōjatdikdik kōn pen mour in armej, an armej, ej ilo bōtōktōkin Jisōs Kraist, Nejin Anij. Wāween ko ñan bōk lọmọọr, eo jej bōk lọmọọr ilo kwaḷọk ñan Anij im tōmak ilo Jisōs Kraist kōn kwaḷkoḷ im bar ḷotak im an Jetōb Kwōjarjar kōkāāl kōj bwe eṃōj kowānōk kōj ilo jouj kōn tōmak Armej ej erom ri-jolōt an Anij ekkar ñan kōjatdikdik kōn mour indeeo. Āinwōt ad jeḷā, Jon 3:16 ej lukkuun eoon eo elukkuun kaalikkar tokjān an kar Jisōs wanlaḷtak ñan laḷ. Bwe jabdewōt eo ej lōke e, meḷeḷein jabdewōt eo ej likūt aolep eddo ko an ippān, okay, enaaj jolōte mour indeeo. Im eḷap ad jeraaṃṃan kōn lọmọọren an. Ṃoktata kōjeañ naaj lale ilo bok in Luk 24 jebta kab 47 eoon. Jouj im lale ṃōk ippa ilo bok in Luk 24 jebta im 47 eoon. Kōjeañ ej itōn lale jet eoon ko me rej jipañ kōmeḷeḷe kein adeañ kōn condition in lọmọọr. Condition eo ej tōmak ak lōke Jisōs Kraist. Ilo ad kwaḷọk ilo lọñiid im tōmak ilo būruod im jej bōk kwaḷkoḷ ilo bōtōktōk im bar ḷotak āinwōt an kar Jisōs kōnono ñan Nikodimōs bwe armej en bar ḷotak. Kōjeañ naaj itok ñan e ak Luk 24 jebta kab 47 eoon ṃokta. Inaaj riiti tok ñan kōjeañ eoon in, kwōj baj lale wōt ijeṇe kwōj pād ie. Jabdewōt ukok eo kwōmaroñ in lale, epaak eok. Lale 24 kab 47. Riit ippa kiiō. 47 eoon, ema, im bwe naaj kwaḷọk, ukeḷọk, im jeorḷọk jerọwiwi ko ilo etan ñan ri aelōñ otemjej jinoin jān Jerusalem. Kaṃṃoolol Anij. Naaj kwaḷọk, ukeḷọk im jeorḷọk jerọwiwi. Im men eo eṃṃan in ej ba, ej kaalikkar ilo etan wōn? Ilo kajin Ṃajeḷ adeañ, ukok an rūtto ro ej capital A, ak capital E ej kōjerbale. Ñan kaalikkar ke Jisōs in ej kōnono kake. Ilo etan ñan ri aelōñ otemjej jinoin jān Jerusalem. Kōṇaan eo in āinwōt an kar Jisōs ba, ilọk ñan aolepen laḷ. Naan in jiroñ eo eḷap. Bwe lọmọọr in ñan ukeḷọk im bōk jeorḷọk bōd ejjab ñan ri Ju wōt, ak en ñan aolep armej. Jab meḷọkḷọk bwe kōjwōj aolep armej jekar pād ilo ineen Adam. Im ke Adam ekar jerọwiwi, kōj otemjej jaar bar jerọwiwi. Ri jolōt jerọwiwi. Jej ḷotaktok ilo jerọwiwi. Im ñe jeban oktak, jenaaj mej ilo jerọwiwi ko ad. Ak ilo ad tōmak im lōke Kraist, ak lōke Nejin, ekwe jej bōk jeorḷọk bōd ekkar ñan naan in Irooj. Ejjab bōjrak wōt ijin ak Jon 3 jebta kab 3 eoon. Kōjeañ ke iwōj conversation in ekar waḷọk bwebwenato eo an Jisōs ippān Nikodimōs ilo jebta in. Juon ālōkḷọk ñan 3 jebta kab 3 eoon. Juon emaroñ ke riiti tok eoon in ñan kōjeañ? Jon 3 kab 3. Ewōr ke juon epojak? Juon emaroñ? Eṃṃan aō roñjake? Eṃṃan, koṃṃool tata kōrā in, jouj im wōnṃaanḷọk. O, Jon 3:3, ej ba, Ij jar uwaak. Ij ba ñan eok juon men eṃool. Ejjeḷọk emaroñ in lo aelōñ in Anij eḷaññe ejjab bar ḷotak. Ṃool tata. Āinwōt ad ba ke conversation eo an Jisōs ippān juon iaan ri tōl ro an kabuñ, Nikodimōs, juon eṃṃaan eo eṃṃan testimony eo an. Ekar itok ilo ñan ippān Jisōs ilo buñ kajjitōk. Im Jisōs ekaalikkar ṃool in. Bar ḷotak, bar ḷotak ej meḷeḷein ukeḷọk ak ukōt kooj eo aṃ. Āinwōt ad kijen katakin im kakeememej kōjke, meḷeḷein ukeḷọk ej ukōt kooj in mour eo aṃ. Eḷaññe kwō kar etetal ñan iaḷ ñan mej, ekwe iien ñan ukōte bwe kwōn etetal ñan iaḷ ñan mour. bar ḷotak āinwōt adeañ lo ilo eoon in, Nikodimōs ekar kajjioñ in bajeḷe eo wāween bwe juon armej en bar ḷotak. Ekar kajjioñ in kōjerbal intellect ilo an receive kōmeḷeḷe kein jān Jisōs, ak Jisōs ekar lukkuun, men eo eṃṃan in Jisōs in ejjab pen katak ko an. Eḷak kōnono elukkuun simple ta eo ej kajjioñ in kōmeḷeḷeik Nikodimōs kake. Ālikin an kōmeḷeḷe kein Nikodimōs, Nikodimōs ej jino meḷeḷe ta in. Armej ej aikuj bwe en bar ḷotak. Bar ḷotak, bar ḷotak ilo Jisōs, iaḷ eo dein, ejjeḷọk bar iaḷ. Kōjeañ bar iwōj laḷ ñan bok in Rom 10 jebta, 13 ñan 15. Juon emaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im riiti tok. Rom 10 jebta kab 13 eoon ñan 15 eoon. Ewōr ke juon? Bok in Rom. Ṃool tata. Rom 10 jebta, 13 ñan 15. Bwe ro otemjej rej kūr etan Irooj renaaj mour. Innām ekōjkan aer naaj kūr ñan eo ear jab lōke e? Im ekōjkan aer naaj lōke eo ear jab roñ kōn e? Im ekōjkan aer naaj roñ ñe ejjeḷọk ri kwaḷọk? Im ekōjkan aer naaj kwaḷọk eḷaññe jab jilkinḷọk er? Āinwōt eṃōj je enañin wōḷ eo neen ro rej bōktok gospel in men ko reṃ. Ṃool tata. Ṃool wōt. Eo, eñin jej bar loe aorōk in ro rej kūr ilo etan Irooj renaaj jolōte mour indeeo. Mour eo ej itok ālikin aṃ bar ḷotak, ālikin aṃ ukōt mour eo aṃ. Ajeḷọk eok. Kwōlo jerbal in bar ḷotak ejjab jerbal im kōṃṃan ilo operation room ko ilowaan hospital. Men eo eṃṃan in bōk lọmọọr emaroñ waḷọk ijoko jabdewōt kab iien otemjej. Taktō ro ñe jej etal im kōṃṃan jerbal in operation ippāer, elōñ aer awa, elōñ jikin, bwe kōnke elōñ tool. Ak lọmọọr an Anij ejjab aikuj jikin. Ejjab aikuj bwe en juon wōt jikin, ejjab aikuj bwe en juon wōt iien. Aolep iien, aolep jikin kwōmaroñ in bōk lọmọọr. Amen. Itok ilo etan Jisōs im kōttāik eok im ukōt mour eo aṃ. Im barāinwōt ñan ro rej jañin leḷọk mour ko aer ñan Irooj. Kwōmaroñ in alwōje katak in jọteen in. Ṃool eo in ej jañin oktak, eban oktak. Tōmak ilo Jisōs. Jej lo ilo bok in Rom Jerbal, ke juon iien Paul ekar kalbuuj kōn an kar kwaḷọk kōn gospel eo. Im kōrḷọk juon jiroñ eo ekar pād ilo an demon kọkkure mour eo an. Ke rekar likūti ilo prison eo ilo Pilipai, jejeḷā ta in ekar waḷọk. Ri lale prison eo ekar kōṇaan bōk mour eo an, ak ālikin an Paul laṃōjḷọk bwe en bōbraiki jān an bōk mour eo an, ekar kile ke ewōr juon men eoktak ilo mour eo an Paul im Sailas. Ekar kajjitōk, Irooj rere, ta eo in kōṃṃane bwe in bōk mour? Im kaṃṃoolol Anij. Paul ekar jab nōbar etan kabuñ eo an ilo Jerusalem. Ekar jab ba etan ri tōl ro an ilo Jerusalem. Ekar jab ba etan rikaki ro an. Ak ekar point ḷọk gospel eo, likio in gospel eo. Eñin, tōmak ilo Irooj Jisōs Kraist, kwe im ro nukuṃ kwōnaaj mour. Im ḷein ekar kōṃṃane kāālōt in an bwe en ukōt mour eo an. Im emaroñ bar waḷọk ñan eok jọteen in, jabdewōt iien jān kiiō, bwe kwōn bōk lọmọọr. Im eḷap an aorōk lọmọọr ñan mour kein ad. Jab kate, elōñ jikin jej āinwōt ad kijen ba, rej claim e ke kwōmaroñ bōk lọmọọr ilo bar elōñ wāween. Ak ejjab eñin men eo Baibōḷ ej ba. Eḷaññe Jisōs ear kōjerbale ke juon wōt iaḷ, eḷaññe Paul ekar kōjerbale ke juon wōt iaḷ, im Piter ilo raan in Pentekost eo ekar bar kwaḷọk ke juon wōt iaḷ. Ak ej jañin oktak message in ñan rainin. Juon wōt iaḷ bwe kwōn bōk lọmọọr. Itok ilo Jisōs, tōmak ilo Jisōs. Im bōk lọmọọr, bar ḷotak. Kaṃṃoolol Anij. Eṃṃan naan in. Enaaj, ekōjkan aer naaj kūr ñan eo raar jab lōke e? Im ekōjkan aer naaj lōke eo raar jab roñ kōn e? Im ekōjkan aer naaj roñ ñe ejjeḷọk enaaj kwaḷọk? Ekanooj in aorōk bwe jen kwaḷọk kōn lọmọọr an Anij. Amen. Eaorōk bwe jen kwaḷọk kōn, eḷap an eoon in wōt ak elukkuun uññūr kōjwōj family eo an Anij. Ejjab an rūkaki ro wōt kwaḷọk kōn gospel eo. An aolep ri Kristian eṃōj aer bar ḷotak born again, rej aikuj bwe ren kwaḷọk kōn lọmọọr eo an Anij. Im eṃṃan naan eo, kiiō ej itok im bar juon iaan bar 15. Im ekōjkan aer naaj kwaḷọk eḷaññe jab jilkinḷọk er āinwōt eṃōj je? Enañin wōḷ eo neen ro rej bōktok gospel in men ko reṃṃan. Ekōjkan aer naaj kwaḷọk eḷaññe jejjab jilkinḷọk er? Juon iaan men ko jej tōmak ilo support e mission eo, support e jerbal eo bwe en lōñ rej ilọk im kwaḷọk kōn gospel eo. Amen. Eḷaññe ewōr mission ko im kwōj juon member ilowaan juon eklejia im kwōj kōṇaan bwe en gospel eo en erakrakḷọk, bōk kuṇaaṃ ilo mission ko. Kwōmaroñ jab etal. Ak ilo aṃ leḷọk ijo kuṇaaṃ ilo men ko ṃweiōṃ, ṃani ko aṃ, iien ko aṃ ñan jipañ bwe jerbal in mission ko ren tōprak, eḷap ijo kuṇaaṃ, ewōr kuṇaaṃ. Im men eo aorōk in ilo ad kōṃṃan bwe news eo kōn Jisōs Kraist ke e wōt emaroñ lọmọọren armej bwe en tōpar lọjilñin armej otemjej. Men eo eṃṃan in. Kaṃṃoolol Irooj. Ilo bok in Epesōs 2 jebta kab 8 eoon. Juon emaroñ ke bar riiti tok ñan kōjeañ, bok in Epesōs 2 jebta kab 8 eoon. Unmute wōt kwe im kōnono, kwō pojak in jipañ riit eoon. Epesōs 2 jebta kab 8 eoon. Juon eṃōj an ke loe, jouj im riit. Eṃṃan, koṃeañ ej ke roñ, joḷọk bōd kōrā in rūkaki bwe āinwōt emaroñ ke bar epaakḷọk jidik aṃ kōnono wōj ñan device in ejiṃ, ṃool tata. Eṃṃan. Ṃan ke roñjake kiiō? Elukkuun eṃṃan im clear. Ṃool wōt. O, bar juon. Epesōs 2:8. Bwe kōn jouj an Anij koṃ ar bōk lọmọọr kōn ami tōmak. Innām lọmọọr in ej men in letok jān Anij im jab jān jerbal ko ami. Wōn ear ba kōkōṇak ta e kab nuknuk aetokpe enaaj lọmọọren eok? Eban. Riiti bok in Jenesis, bok Baibōḷ jān Jenesis ñan Revelation, eban lọmọọren eok. Kwōmaroñ jeḷā aolepen men kein im eṃṃan paoktok im itulik, ak ñe kwō jañin bōk lọmọọr, ekwe men in kabūroṃōj. Lọmọọr ej juon men in letok jān Anij, ejjeḷọk wōṇāān. Im kaṃṃoolol Anij bwe Paul ej lukkuun kaalikkar ke ejjab jān jerbal ko bwe en ejjeḷọk juon en kōmmejeje. Amen. Wūnin an jab aikuj bwe en involve men kein, Anij ejeḷā ke enaaj armej renaaj utiej būrueir im ba ke er remaroñ in lọmọọren kōj. Kōjeañ ear katak wōn jeorḷọk ke armej ekar likjab ṃaan mejān Anij im kajjioñ in ej an kaḷ iṃaan mejān Anij bwe en kalbubu an kāāl eo an. Ak Anij ekar kōṃṃane juon pija elukkuun aorōk ke ear ṃan juon kuṇin sheep. Im bōtōktōk eo ekar tọọrḷọk ej represent e bōtōktōkin Jisōs. Im lamb eo ej represent e Jisōs, Lamb eo an Anij. Im an kanuknuk erro kōn kilin ej kaalikkar kōn wānōk eo an Kraist ke ej kalbubu mour kein ad. Ilo iien eo jej bōk lọmọọr, wānōk eo an Jisōs ej kalbubu mour kein ad. Anij ej kalimjek kōj, ej lo wānōk eo an Jisōs ilo kōj. Ejjab wānōk ko ad, im eṃool ke jejjab ruwānōk. Ak jej wānōk kōn bōtōktōkin Lamb eo. Jisōs ej kalbubu kōj kōn wānōk eo an, im Anij ej lo mour kein ad iṃaan mejān kōn erreo bwe eṃōj ad tōmak lọmọọr, tōmak im bōk lọmọọr ilo Jisōs. Men eo elukkuun aorōk in. Koṃṃool tata kōrā in rūkaki, elukkuun eṃṃan eoon in. Im bok in Taitōs 1 jebta kab 11, im 3 jebta kab 5 ñan 7 eoon. Ewōr ke juon eṃōṇōṇō in bar jipañ riit, jouj im wōnṃaanḷọk. Kōjeañ ej ekkatak ippān doon ilo jọteen in rainin. Eḷap an eṃṃan im aiboojoj iien Bible study ko adeañ ilo Irooj. Taitōs 1 jebta 11 kab 3 jebta 5 ñan 7. Juon maroñ wōnṃaanḷọk. Ṃool tata. Eṃṃan. Taitōs 1:11 ej kōnono kein. Kwōn kabōjrak er jān aer kōnono. Kōnke eḷap aer pukot elōñ nukun ko kōn aer katakin er kōn men ko ren kar jab katakin er kaki. Men in ekajjookok kōnke unin aer kōṃṃane rej kappok aer ṃani. Eo, 3:5 ñan 7. Ear lọmọọr. Ejjab kōn jerbal ko reṃṃan jaar kōṃṃani, ak kōn wōt an tūriaṃo, ear lọmọọr kōn karreo eo an juon Jetōb Kwōjarjar, ke ear kōṃṃan bwe jen bar ḷotak im mour ilo mour ekāāl. Bwe Anij ear lutōk ḷapḷap an Jetōb Kwōjarjar ioer kōn Jisōs Kraist ad Ri-lọmọọr. Innām kōn jouj eo an, ear kowānōk kōj ikijjien e make, im letok mour indeeo jej kōjatdikdik kake. Indeeo eo jej kōjatdikdik kake. Koṃṃool tata. Ālikin an Anij lọmọọren kōj ej kōjolōt kōj kōn mour indeeo. Kōjatdikdik eo eṃṃan tata in an juon eo eṃōj an bar ḷotak. Juon eo eṃōj an itok ioon Jisōs ilo mour eo an. Ālikin an kar etetal ilo mālukot an jerọwiwi im ettoḷọk ilo mour nana. Anij ej lọmọọren e im Anij ej leḷọk ñan e im kōjolōt e. Jekar jab ri-jolōt e ippān kein. Ejjeḷọk ad kar ejinkej. Ejjeḷọk ad kar term in jeraaṃṃan kein ke jekar mour ilikin jouj an Anij. Ak ālikin ad bōk lọmọọr, kwōlo entitle eo kōn bōk jeraaṃṃan in kōn mour indeeo, eo ej men in letok jān Anij. Ekwe ej ad. Ej ad, lukkuun guarantee ad. Amen. Ejjab juon men eo ej pād ilo process. Ejjab juon men eo ej pending bwe kwōn ri-jolōt tokālik. Kwōj ri-jolōt kiiō, im kwōj ri-jolōt naaj men ko rej itok im reṃṃan an Anij. Include aelōñ eo ej kōpooje ñan ro eṃōj aer bar ḷotak im oktak jān bōd ko aer im mour ñan Anij. Eñin unin an aorōk bwe lọmọọr eo an Anij en pād ilo mour an kajjojo armej. Elōñ alen ad kijen kakepepejke. Eñin condition eo. Condition eo ñan armej bwe ren bōk lọmọọr. Ejjeḷọk bar iaḷ. Ejjeḷọk bar. Ña ij kepepejke ikar ba ilo Christmas eo, ilo kar ilo in, ke ejjeḷọk iien bar kōttar jabdewōt men jān Anij. Ededeḷọk an Anij letok ilo Jisōs Nejin. Im ñe jej kajjioñ bwe en bar wōr juon iaḷ im jej bar pukot juon wāween eṃṃanḷọk, ejjeḷọk juon wāween eṃṃanḷọk jān in eṃōj an Anij kōṃṃane. Eṃṃan naan ṇe, bwe eṃōj kowānōk kōj kōn an jouj, en kōṃṃan kōj ri-jolōt ekkar ñan kōjatdikdik kōn mour indeeo. Men eo eṃṃan in, kwōjeḷā ke ñe kwōpej kiiō, kwōpād ippān Anij ñan indeeo. Ejjeḷọk jepel. Ejāmin bar wōr jepel. Eṃṃanḷọk jen jepel jān Anij im mej ilo jerọwiwi ko ad im jen jepel jān Anij indeeo ilo lọmọḷo in kijeek. Ejjab kōṇaan eo an Anij. Unin an Anij kar jidiktok Jisōs bwe en lọmọọren kōj. Ekar wūjleptok Jisōs Nejin ñan kōjeañ. Im eñin unin ad lukkuun bar juon alen ri-jeraaṃṃan bwe jej ri-jolōte men in letok in kōn mour indeeo an Anij ñan kōj. Ekar dedeḷọk ioon debwāāl eo. Ioon debwāāl eo ekar jab ba to be continue. Ekar jab ba ekwe, inaaj bar jepḷaaktok im kadedeḷọk. Eṃṃan naan eo ear kōjerbale. Ededeḷọk. It is finished. Meḷeḷein ededeḷọk. Kajin Greek eo, tetelestai. Im general ro an Rome rekōn kōjerbale ñe rej wini juon battle, juon tariṇae eḷap, rej jutak ijo eutiej ettoḷtoḷe bwe ren laṃōj ñe rej ṃan ri kōjdat ro aer im ejako ḷetaktak ro aer im ri utiej ro aer rej jutak ijo eutiej im rej laṃōj tetelestai, meḷeḷein ededeḷọk, ededeḷọk. Anjọ ej aer. Ak āindein. Men eo kōjeañ jeraaṃṃan kake in, jej jab tariṇae bwe jen bōk anjọ. Jej tariṇae kōnke kōj ri anjọ. Eṃōj an Jisōs wiini bōk lọmọọr. Eṃōj an kōṃṃan bwe lọmọọr eo an en available im pojak ñan aolep. Ilo iien eo kwōj ukeḷọk, eṃōj ban jiin eok ñan mour indeeo ippān Anij. Āinwōt aō ba, ejjab juon jerbal, ej process bwe kwōn bōk jeraaṃṃan in ak men in letok in. Ilo iien eo kwōj ukeḷọk, im ededeḷọk aṃ ukeḷọk. Baibōḷ ej ba, enjeḷ ro ilañ rej ṃōṇōṇō, ewōr lañlōñ ñe juon ej itok ñan lọmọọr. Amen. Aolepedeañ ilowaan ṃwiin, ilo iien eo jaar bōk lọmọọr, lañ ekar eṃṃakūt. Ij baj kōḷmānḷọkjeṇ bwe, wow. Etke baj iien in wōt? Ilo iien eo jekar ḷotak, ejjeḷọk, lañ ejjab eṃṃakūt. Kaṃṃoolol Anij bwe jekar ḷotaktok ilo mour in. Iien eo jekar pād im bōk kōjeraaṃṃan ko ilo mour in, ejjeḷọk eṃṃakūt. Ak ilo iien eo jej bōk lọmọọr, eñin wōt iien eo lañ ej eṃṃakūt. Amen. Kōnke ewōr ej ukeḷọk. Im ij kaṃṃoolol Anij bwe kōjeañ ri jeraaṃṃan. Kōjeañ ejjab waste iien ko adeañ bajjek ijin ilo jerbal in an Irooj im kajjidede bajjek. Ejjeḷọk kajjidede ilo mour indeeo jān Anij. Men kein rejjab kajjidede. Im rejjab temporary, relukkuun ṃool men kein kōjeañ ej kōnono kaki im ekkatak kaki ilo jọteen in. Ewōr jet ej kaṃṃoolol Anij kōn lọmọọr eo an Anij ñan kōjeañ im ba amen. Juon en ba amen. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, kōjeañ kewōj ñan ṃōttan ṇe āliktata āinwōt ad ba ke jej kain summary wōt kōjeañ ilo jọteen in rainin. Im ewōr ruo ṃweñan ko in katak in ikar bōktok bwe kōjeañ en lale ilowaan summary in adeañ. Im eñin, lọmọọr ilo bōtōktōkin Irooj Jisōs Kraist. Kiiō kōjeañ ej itok ñan bōtōktōk eo. Bar kōmeḷeḷe jidik kōn bōtōktōk eo bwe en eṃṃan adeañ naajḷọk ioon armej im renaaj kajjitōkin eok etke bōtōktōk eo ekar involve. Etke ekar bar aorōk bwe bōtōktōkin Jisōs en ṃōttan lọmọọr eo aṃ. Ekwe kwōnaaj ḷak kōmeḷeḷeik er. Naaj ṃōttan meḷeḷe ko āinwōt. Kōmeḷeḷeik armej kōn lọmọọr. Nōṃba 1, jet men ko ñan kōmeḷeḷe ko kōn bōtōktōk eo. Ekwe bōtōktōkin Jisōs nōṃba 1, ilo kōmeḷeḷe ṇe. Bōtōktōkin Jisōs Kraist. Men eo eaorōk in kōnke ej bōtōktōkin Jisōs Kraist. Jisōs ejjab armej bajjek. Ejjab juon ordinary man. Ejjab armej waan, lukkuun kein armej. Jab kein armej wōt ak kein Anij. Ej 100% armej kab 100% Anij. 1 Jon 1 kab 7. Inaaj riiti ñan kōjeañ. 1 Jon, leḷọk Baibōḷ aṃ ñan 1 Jon kab 7 eoon. 1 Jon kab 7 eoon ej ba naan kein, a eḷaññe jej etetal ilo meram. 1 im 7. Eḷaññe jej etetal ilo meram, āinwōt ej ilo meram, jej kōṃṃao ippān doon im bōtōktōkin Jisōs Kraist Nejin ej karreoik kōj jān jerọwiwi otemjej. Ekwe bōtōktōk eo ej karreoik kōj jān jerọwiwi otemjej. Bōtōktōk eo an Jisōs, ejjab bar juon ak an Jisōs. Āinwōt kōjeañ lukkuun jeḷā ke ṃool eo ilikin ḷotak eo an Jisōs ekar jab jerbal Joseph, ekar jab involve ilo marriage covenant eo ikōtaan kab Mary. Ebōlo erro kar ṃare, kọkoṇ ippān doon ak ñan finalize marriage eo aerro in letok juon likao ak juon ḷadik eo enaaj ḷotak, ekar jān Jetōb Kwōjarjar. Itok jān Anij. Bōtōktōk eo, kwōj ḷōmṇak ej itok jān ia? Elōñ iien jej roñjake rej ba, ekwe kōnke ewōr bōtōktōkin ḷemān ippān. Ebōdañ jemān. Bōtōktōkin jemān epād ippān. Ekwe, bōtōktōkin Jisōs ej an wōn? Itok jān lañ, kwōj ba ej ḷōmṇak kōn lañ, ewōr ke jerọwiwi? Jān Anij make. Jān Jemān. Ejjeḷọk lepijin in jerọwiwi. Amen. Eweeppān lukkuun in weeppān bōtōktōkin. Ejjab āinwōt bōtōktōkin men in mour. A lukkuun bōtōktōkin Anij make. Ekar offer ilo iien eo ke ekar dib ānbwinnin ioon debwāāl eo. Tọọrḷọk bōtōktōk eo bōtōktōkin. Wow. Enañin eṃṃan. Wāween an kar Jisōs ḷotak im laajrak im jokkun an eṃṃan. Epen an armej tōnaiki, kariabwe, jujuri ṃool in, bwe kōnke elukkuun ṃool. Ejjab jejjet wōt ilo kōḷmānḷọkjeṇ an armej ro me rej tijeṃḷọk kōn ekkatak ko kōn ānbwinnin armej im kōn wāween mour an armej, ak elukkuun bar fitting ñan ri mālōtlōt. Amen. Kōn wāween an kar Jisōs itok, ḷotak, mej ioon debwāāl eo. Bōtōktōk eo kar involve. Ekar juon annañin pija. Ṃokta kar ke Moses ekar kōṃṃane ilo aelōñ in Goshen, ijo me ri Ju ro rekar pād ie. Amen. Wāween an kar aer kar kōbōtōktōk kōjām ko aer bwe enjeḷ in mej en jab itok im kọkkure er. Amen. Bōtōktōk eo ekar kōṃṃan bwe en eḷḷāḷọk jān ṃōko iṃweer. Ejjeḷọk jañ ilo ṃōko iṃōn ri Ju ro, ri Hibru ro. Moses im armej ro an. Ia eo ekar wōt waḷọk ie? Ilo Ijipt. Ekar ḷap jañ. Kōnke ejako bōtōktōk. Ekwe type in ej lukkuun kaalikkar. Ekar juon pija. Pija eo eṃool. Ekwe ejjab kōnke an wōt Jisōs bōtōktōk in im ej itok jān lukkuun original tok jān lañ, Anij make, ak bar juon men jej loe. Ejjeḷọk ruōn. Amen. Ejjeḷọk ruōn bōtōktōk e. Elōñ bōtōktōk ko rej liaakḷọk ewōr rueer, ak bōtōktōk in Jisōs lukkuun complete, totally innocent, ejjeḷọk ruōn ñan jidik. Rekar pukot ruōn im kajjioñ in lale wāween bwe ren liaakḷọk. Ejjeḷọk ruōn. Amen. Ejjeḷọk lepijin in jerọwiwi ilo bōtōktōk eo. Matu 27 kab 4 eoon. Lale ṃōk ippa. Matu 27 kab 4 eoon. Juon eṃōṇōṇō in bar riittok. Ṃōttan eo āliktata in kōjeañ ej summary wōt katak in juon. Matu 27 kab 4. Jouj im wōnṃaanḷọk ñe kwōj pojak. Ṃōṇōṇō, imaroñ bar wōnṃaanḷọk. Matu 27:4. Ear ba, iar jerọwiwi kōn aō kaliaakeḷọk juon eo ejjeḷọk ruōn bwe ren ṃane. Raar uwaake, ta tokjān men in ñan kōm, men in kar aṃ wōt. Ṃool tata in jeḷā in aer, ekwe jej lo ke ālikin an Judas ej kile ruōn im ukeḷọk jān ta eo ekar kōṃṃane. Ke ear kinaakḷọk Jisōs ilo ukok ṇe, ej ukok, enjeḷ in ekar itok jāne. Ilo ukok kilmeej e ej lukkuun kaalikkar e. Bōtōktōk eo ejjeḷọk ruōn. Ilo 27 kab 4 eoon, ñe kwōnaaj lale ukok ṇe an ḷōḷḷap ro ej ba, iar jerọwiwi bwe iar ketak bōtōktōk eo ejjeḷọk ruōn. Iar ketak bōtōktōk eo ejjeḷọk ruōn. Meñe Judas make eo me ekar liaakeḷọk ilo ejjeḷọk wūn, ekar kile. Ālikin wōt an kar wiakake lọmọọr eo an kōn 30 ṃōttan silver. Ekwe ekar kile ke ejjeḷọk ruōn bōtōktōk in. Etke kōj jab kabbokbok bōtōktōk in ke ejjeḷọk ruōn? Kaṃṃoolol Anij kōn bōtōktōk in Jisōs. Eñin unin ad ba ke bōtōktōk eo eṃṃan tata ekar tọọr bwe en karreoik armej jān jerọwiwi ko, ejjab bōtōktōkin menin mour ko. Kau ko, sheep ko, lamb ko rej ṃani, ko rej annañin pije in Jisōs, ak bōtōktōkin Jisōs make. Nejin Anij, ejjeḷọk ruōn. Eo, juon iaan men ko jej loe Baibōḷ ej bar kōnono kake im ṇa etan bōtōktōk in, ej bōtōktōkin debwāāl eo. Bōtōktōkin debwāāl eo. Im debwāāl eo jejeḷā ke ej jutak kōn capital punishment ñan juon criminal eo me first degree ilo kōṃṃan jorrāān. Ej an ri nana wōt. Ej an kain eo eḷap ruōn wōt. Ak ejjeḷọk ruōn, ak raar likūti ippān ro ewōr ruōer. Amen. Elōñ judge ro rej misjudge armej kōn mour ko aer. Jet rej etal im kalbuuj im jako ilo aer, bōd aer jerbali case ko aer. Ilo Amerika kein jej lo elōñ iaan bwebwenato kein rej waḷọk. Ak ij kōḷmānḷọkjeṇ kōn Jisōs make eo me ekar lukkuun ejjeḷọk ruōn. Blameless, lukkuun ejjeḷọk ṇotaan. Ejjeḷọk ṇotaan ḷọk wōt ñan jidik. Kaṃṃoolol Anij. Armej ro, ri tōl an kabuñ ro rekar ellotaan e kōn aer ebbanbane im bane kōn men ko ej kōṃṃani. Ak ilo ṃool ejjeḷọk ruōn. Ak Kolosse 1 kab 20 ej kōnono kake. Eoon ko kein kōjeañ naaj kōjjeṃḷọk kaki bwe ṃōttan eo āliktata in. Kōjeañ bōjrak. Kaṃṃoolol Anij, kōjeañ ej refresh wōt ta kein me jeañ ar uñūri ilo iiō ko remootḷọk. Kōjeañ ej bar uñūri ilo iiō in. Juon wōt alen aō kijen kōṃṃani ippemi wōj. Aolep iiō ikar kalliṃur ñan Irooj bwe in kōṃṃane ñan eklejia in aolep iiō. Bwe pedped in tōmak kein ren maroñ. Eban juon wōt iien bwe jen jeḷā. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe kōjeañ lale. Kolosse 1 jebta kab 20 eoon. Juon emaroñ ke riiti tok? Jouj im wōnṃaanḷọk ñe kwōpojak. Eṃṃan, Kolosse 1 jebta 20 eoon, im bwe ke eṃōj an Anij kōṃṃan aenōṃṃan kōn bōtōktōkin debwāāl eo an, en kōllaajrak kōn e men ko otemjej ñan e make. Ak kōn e eḷaññe rej men ko ioon laḷ ak men ko ilañ. Ṃool tata. Nōbar Anij. Bōtōktōkin debwāāl eo. Bōtōktōkin debwāāl eo. Ekwe, juon iaan men ko kein ej refer ñan e. Kōnnaan kōn mej eo an Jisōs ioon debwāāl eo, eo ekar jab fair ñan e. Raar jeḷā ke ejjeḷọk ruōn ak raar liaakḷọk. Anyway, debwāāl e bwe kōnke elōñ men ko rekar ṇooje im jerbal in etale ko aer ekar lukkuun in jelōt im jab eṃṃan, jab erreo, rekar jeb ñan doon. Ak rekar jab meḷeḷe ke rekar kōṃṃane men eo ekkar bwe en bōk jikin ilo ankilaan Anij. Amen. Aolep men ko leading ñan debwāāl eo rekar kaalikkar ke eñin wāween eo Anij ekar kōṇaan bwe en satisfy e kōṇaan eo an Anij bwe aolep armej ren oktak im mour ippān. Jolōte mour indeeo. Kar eñin wōt wāween eo bwe Anij en letok Nejin, kōrḷọke Nejin, im bwe Nejin en aikuj in mej. Jikin kallib kōjjepene ekar jar ñe ejjab ankilaṃ, bōk kab in jān eō. Ekar ba kab in, eddo, bōke jān eō. Ak mekarta, Jisōs ekar bōke. Bwe kōnke ekar jeḷā ke eñin kōṇaan eo an Anij bwe en mej, bwe en maroñ in lọmọọren elōñ elōñ armej, include kwe im ña jọteen in rainin. Kōjro me eṃōj arro ukeḷọk im mour ñan Anij im commit ñan Anij ilo mour kein ad. Kōjro bar involve. Im aolep ro rej jañin bōk lọmọọr rej bar involve ilo men in. Anij ekōṇaan bwe aolep ren itok ñan e. 1 Piter 1 kab 19, jej lo ke bōtōktōkin lukkuun ḷap an aorōk. Lukkuun in aorōk bōtōktōkin. Im Baibōḷ ej kōnono kake ke armej en jab jujuri bōtōktōkin kōjekdọọn e ilo ad bar ilọk jān e. Rọọl ñan mour eo ṃokta. Kōṃṃani men ko rej an mour eo ṃokta. Anij eban kōtḷọk bwe armej en kajjirere kōn e. Elukkuun aorōk bōtōktōkin. Lale ṃōk ilo 1 Piter 1 kab 19. Jouj im riiti tok ñe kwō pojak. Unmute wōt im riit tok ñan kōjeañ bwe en eṃṃan. Eṃṃan. Kōnono āinwōt in, ak men eo ear kaanemkwōj koṃ ej men in joortak eḷap wōṇāān. Bōtōktōk eo eaorōk an Kraist eo ej Lamb erreo im ejjeḷọk ettoon ippān. Amen. Eaorōk, lukkuun in aorōk bōtōktōkin. Jej lo ilo an kar Angelina wōnṃaanḷọk wōt im riit ilo eoon kein. Eaorōk, ej āinwōt juon lamb eo ejjeḷọk ruōn, ejjeḷọk ṇotaan. Im ej kōjerbal naan ṇe, ekwōjarjar. Unin an aorōk bōtōktōkin. Ejjab aorōk wōt kōn ke bōtōktōkin Jisōs ak kōn ke ejjeḷọk ṇotaan. Im ekwōjarjar. Lukkuun naan ṇe elukkuun bar aorōk ñan kōjeañ. Ekwōjarjar, ak kwōjarjar ej an Anij. Amen. Ṃweien Anij. Anij in jej mour ñan e ekwōjarjar. Bōtōktōk eo ekar tọọr ioon Calvary kōn kwe im ña, ekwōjarjar. Ejjeḷọk ṇotaan bōtōktōk eo. Eo, ekaṃṃoolol Irooj, kwōnaaj bar jepḷaak im riiti eoon kein āliktata, inaaj likūti ippādeañ eoon kein, ak relukkuun bar ṃool. 1 Korint 15, 11 jebta kab 27, ej kwaḷọk ke ej bōtōktōkin Irooj. Meḷeḷein naan ṇe Lord. Irooj, juon irooj ej aikuj bwe en wōr an aelōñ in kiiñ. Im Jisōs ej Irooj in aelōñ in kiiñ eo an Anij. Im āliktata bōtōktōkin aorōk kōn ke ej an Lamb eo, Lamb eo an Anij. Bok in Revelation ej lukkuun kwaḷọk. Wōn eo ekar tōllọkun bwe en kapeḷḷọk seal ko jiljilimjuon ilo bok lemlem eo? Lamb in. Lamb eo ekar tōllọkun wōt kapeḷḷọke. Im bōtōktōkin elukkuun aorōk bwe Lamb eo ejenoḷọk tata an Anij, eḷapḷọk jān men in mour ko rekar ṃani, ko rej annañ, pattern, pija ñan Jisōs tokālik bwe en kakūrṃoole. Eo eḷap an aorōk kōn ke ej Lamb eo an Anij. Ejjeḷọk bar juon lamb an Anij. Eñin Lamb eo Anij ekar jilkintok ñan laḷ bwe en mej kōn kōj. Im jej rōjañ aolep bwe kōjeañ en kate kōjeañ mour, kōjparok lọmọọr in ad. Ilo lọmọọr in adeañ eḷap an aorōk. Eaorōk jān gold im silver. Eaorōk jān ṃani. Eaorōk jān ṃweiuk. Eaorōk jān juon eṃ eṃṃan. Ak juon jikin aiboojoj. Joñan an aorōk lọmọọr in. Im jej rōjañ doon bwe jouj en kate kōj, dāpiji wōt lọmọọr in an Anij ilo kōj. Judas ekar bar edjoñe lọmọọr in. Ak e make ekar luuji. Elōñ rej ba, ewōr juon tōmak ikōṇaan kaalikkar ñan eklejia in, ikōn ba ke bwe ij bar kaalikkar e ke ebwijin kain tōmak rainin. Juon tōmak eto an pād rej ba, once saved, always saved. Ñe eṃōj aṃ bōk lọmọọr, ekwe, jekdọọn ta eo kwōnaaj kōṃṃane im enana. Ak kōn ke eṃōj aṃ bōk lọmọọr, ejjeḷọk men enaaj waḷọk ñan eok. Kwōlo katak in ke doctrine in lukkuun riab, riab in doctrine. Kōjeañ ejjab tōmak ilo once saved, always saved. Jej tōmak ilo lọmọọr ak jejeḷā ke ñe jenaaj likjab, jemaroñ luuji lọmọọr in ad. Eḷaññe ekar waḷọk ñan Judas, eo emaroñ bar waḷọk ñan kōjeañ. Im jen kōjparok lọmọọr in ad bwe en ejjeḷọk men en bōkḷọk lọmọọr in ad jān kōj. Judas ekar ḷōmṇak silver ko eḷap aer rare im aorōk im quality bwe en bōki. Ak quality eo an armej ejjab aorōk jān quality eo an Anij. Quality eo an Anij ej waḷọk ilo mour eo an Jisōs make. Im ñe epād ippaṃ Jisōs rainin, kwe ri jeraaṃṃan. Im ikōṇaan jiroñ eok āinwōt juon ṃōttaṃ ilo jerbal in. Kwōjeraaṃṃan kōn lọmọọr eo aṃ. Lọmọọr eo ad jejeraaṃṃan kake. Im jej kaṃṃoolol Anij. Ejabwe naan, ejabwe jar, ejabwe ad kōmmeḷeḷe ñan kōmeḷeḷeiki joñan aorōkin lọmọọr in. Ejabwe bok ko ñan likūt ilo kōmeḷeḷe. Ak men eo eṃṃan in, jen dāpiji bwe eñin men eo enaaj kōrreḷọñ kōj ilo aelōñ in kiiñ an Anij. Eḷaññe jenaaj jerwaane lọmọọr in, jenaaj tūṃ āinwōt Judas ekar tūṃ jān lọmọọr. Im kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in rainin. Eñin ej ekkatak eo adeañ ak pedped eo kein kaḷalem kōjeañ ar ekkatak kake jọteen in, im jekar uñūri im kaṃṃoolol Anij, kaṃṃoolol aolep kōn amiwōj kar kijenmej iuṃwin minit kein bwe jen bar ekkatak ippān doon im share men kein an Anij ñan eklejia in an Irooj im ñan extend e ñan jabdewōt eo ej bar kobatok ilo iien kein. Kwōjeraaṃṃan bwe kwaar bar kobatok ṃōttan eklejia in ilo jọteen in rainin. Ewōr ke kajjitōk kōn lọmọọr ñan kōjeañ jọteen in? Ekwe ñe ejjeḷọk, im emeḷọk adeañ kar roñjake, eṃṃan. Ewōr aṃ kajjitōk, jab mijak in āliklik kajjitōk tok. Kwōmaroñ jeje tok nōṃba eo aō, nōṃba ṇe an rikaki ṇe juon. Messenger ko aṃ rej peḷḷọk iien otemjej kōn wūnin jerbal in. Eñin kūr eo, ejjab men in letok men in ak kūr. Im jej kaorōke kūr in an Anij. Kūr kab men in letok rej jenolọk jān doon. Emaroñ wōr aō talent in kōjekjek ak ejjab kūr eo in. Im āinwōt ke kūr eo in bwe kōmin kwaḷọk kōn gospel eo, jouj im jab āliklik in kwaḷọk kajjitōk. Ewōr men kwōj jab meḷeḷe kake. Im elōñ men kwōj katak im riit ilo kapijuknen kwōj jab meḷeḷe kake. Taḷboon e kab messenger ko repeḷḷọk ñan jipañ. Ewōr juon likao ekar jorrāān ilo mour in Jetōb im ekar call e tok. Rikaki, kwōmaroñ ke jipañ? Ikar ba, jerbal eo in, jerbal eo in. Ṃōj ñe kōmij jab kōṃṃani jerbal kein, ejjeḷọk tokjān am kwaḷọk. Bwe eñin wūnin am pād ijin bwe kōmin kwaḷọk kōn ke kūr eo in ñan kōm. Anij Jemem ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok Anij bar juon alen kōn jeṃḷọkin iien ekkatak in aṃ. Ke kōm ar kōnono kōn lọmọọr, juon wāween eo eḷap aṃ kaorōke ilo eklejia in kab doulul in an eklejia kein aṃ. Kaṃṃoolol eok kōn rikaki eo jemem kwaar kūri jān kōm epād ippaṃ. Katak kein rekar likūt ippaṃ bwe kōmin kōjerbali āinwōt jet pedped in tōmak ko ñan jerbal kein aṃ. Kōmij loe ke rej lukkuun jejjet ekkar ñan aṃ naan ñan katakin im kōmeḷeḷeik armej bwe ren jutak im pen ilo jerbal eo aṃ. Im elōñ iaan area kein, subject kein reṃṃan kōm ar roñjaki, enañin de ḷalem Wōnje enaaj pād im ekkatak kōn pedped in tōmak kein. Ijeḷā ke ri kōjdat eo ejjab ṃōṇōṇō ippān karijeraṃ, jab ṃōṇōṇō ippaṃ kōn aṃ ekkatak. Ak kōtḷọk bwe Irooj āindein jerbal ko an ri nana eo ren jorrāān. Jerbal ko an aelōñ in kiiñ eo aṃ ren romañḷọk, ḷapḷọk tōrerein ilo mour kein an armej rein kwōj iọkwe er kab kōm otemjej. Ro rej kobatok ilo live in ilo jọteen in. Ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan kajjojo family, kōjeraaṃṃan kōm Irooj. Kaḷapḷọk jeḷā ko am bwe kōmin meḷeḷe im katakin ro jet kōn pedped in tōmak kein. Eḷaññe ewōr member ro ṃōttam rej jab meḷeḷe kōn pedped in tōmak kein, Irooj kōmij jar. Katak kein ren barāinwōt tōpar lọjilñim. Video kein Irooj im ekkatak kein kōmij kōṃṃani ren tōpar lọjilñin armej. Āinwōt am roñjake elōñ testimony kōn aer alwōji im ekkatak jāni im maroñ in tōpar jeḷā im eddekḷọk ilo kwe. Bar juon alen karijeraṃ ettā in kajjitōk. Im akweḷap bwe kwōn jouj im pād ippaṃ im kōjeraaṃṃan eklejia in im jerbal in ilo iḷo. Jerbal in aṃ. Kotak rikaki ro ṃōttam rej bar kōṃṃane jerbal in eaorōk. Kōjeraaṃṃan ministry ko aer. Lewōj aolep ri tōl, aolep armej rein aṃ. Jabdewōt aikuj ko ilo mour kein am kōmij liwōji im kaṃṃoolol eok bwe kwōj jab oktak Irooj. Kōmij kaṃṃoolol kōn aṃ pād ippaṃ. Koṃṃool Irooj. Im jouj an Anij letok Irooj Jisōs ñan laḷ im eke wōt foundation e reṃṃan jabōn im ejjeḷọk bar et letok, ejjeḷọk bar iaḷ, a Jisōs Kraist emake wōt enaaj lọmọọr in kein. Aolep aikuj ko am ilo jọteen in rainin kab jabawōt ko am Irooj, kōmij bar liwōji. Koṃṃool kōn armej rein aṃ. Kōjeraaṃṃani ñan jerbal eo aṃ. Ilo wāween leto letak, kōkōṃanṃanḷọk jerbal eo, kededeḷọk jerbal eo ñan aelōñ in kiiñ eo aṃ. Āindein kōmij jar aolepen men kein. Boñūn in en juon boñūn aenōṃṃan, aṃ wōj kakkije im kiki ilo boñūn in, en jokwane. Ilo wōt etan Jisōs eḷap im utiej im aorōk tata kōmij jar. Koṃṃool wōt. Amen im amen. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Ejeṃḷọk iien Bible study adeañ ilo jọteen in rainin. Kaṃṃoolol aolep, kaṃṃoolol ro raar bōk, renaaj bōk kuṇaer ilo jọteen in. Bar kaṃṃoolol Anij kōn mour in an kōrā in Tikōn Elbia. Meñe ekar jab wōnṃaanḷọk ak kaṃṃoolol Anij kōn ad wōj bar itok im koba ippān doon im wōnṃaanḷọk wōt ilo iien kein raorōk an Anij ñan kōjeañ ilo jọteen in. Bar juon alen āinwōt an rikaki rein, board eo an eklejia in, koṃ wōj eṃṃool tata im kōjenolọk juon adeañ ñan raṇe raar kobatok. Koṃ wōj eṃṃool tata. Ewōj iọkiọkwe jān kōmeañ ilo Iloe, ak ekkā an ri Iloe ba aloha, kar ñan naan in kōjeraaṃṃan im goodbye.